Alvarlegt. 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 Mannfjöldi. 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 Ævintýri. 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 Sársauki. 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 Villa. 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 Sjómaður. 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 Dauða. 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 Vísindaleg. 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 Austur. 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 Fangelsi. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ævintýri. Ævintýri. Sársauki. Sársauki. Villa. Villa. Sjómaður. Sjómaður. Dauða. Dauða. Vísindaleg. Vísindaleg. Austur. Austur. Fangelsi. Fangelsi. Háskóli. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Fyrirvara. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Líffæri. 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 Samstarfsaðili. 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 Röð. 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 Dós. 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 Drög. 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 Nutta. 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 Háskóli. Háskóli. Safna saman. Safna saman. Fyrirvara. Fyrirvara. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Líffæri. Líffæri. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Röð. Röð. Dós. Dós. Drög. Drög. Nutta. Nutta. Sinisort. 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 Orka. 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 Þjórfé. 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 Sönnun. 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 Vináttu. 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 Af. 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 Frammistaða. Frammistaða.
Frammistaða. Frammistaða. Sprengja. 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 Þekki. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Orka. Orka. Þjórfé. Þjórfé. Sönnun. Sönnun. Vináttu. Vináttu. Af. Af. Frammistaða. Frammistaða. Sprengja. Sprengja. Þekki. Þekki. Bros. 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 Klefi. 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 Punt. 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 Setning. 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 Meðvitað. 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 Tengingi. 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 Kurteis. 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 Gróft. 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 Íbúa. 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 Borð. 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 Bros. Bros. Klefi. Klefi. Punt.
Pönt. Setning. Setning. Meðvitað. Meðvitað. Tengingi. Tengingi. Kurteis. Kurteis. Gróft. Gróft. Íbúa. Íbúa. Borð. Borð. Hjálm. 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 Froskur. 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 Vaskur. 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 Stormur. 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 Skóla. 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 Ljómandi. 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 Ætla. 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 Opinber. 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 Örugglega. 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 Hjálm. Hjálm. Froskur. Froskur. Vaskur. Vaskur. Stormur. Stormur. Höll. Höll. Skóla. Skóla. Ljómandi. Ljómandi. Ætla. Ætla. Opinber. Opinber. Örugglega. Örugglega.
Viðskiptavinur. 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 Heill. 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 Dögun. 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 Hvolpur. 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 Leiðangur. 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 Keppninni. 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 Heilla. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Ástand. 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 Hellir. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Hæll. Hæll. Dögun. Dögun. Hvolpur. Hvolpur. Leiðangur. Leiðangur. Keppninni. Keppninni. Heilla. Heilla. Við hliðin á. Við hliðin á. Ástand. Ástand. Hellir. Hellir. Gæði. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Verkfræði. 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 Bilen. Bilen. Bilen.
Bilun. Þú. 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 Ski. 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 Klukkustund. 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 Nákvæmlega. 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 Kafbátur. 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 Gler. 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 Gæði. Gæði. Einbeita sér. Einbeita sér. Verkfræði. Verkfræði. Bilun. Bilun. Þú. Þú. Ský. Ský. Klukkustund. Klukkustund. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Kafbátur. Kafbátur. Gler. Gler. Herferð. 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 Misnotkun. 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 Klukka. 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 Stimpill. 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 Och. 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 Sendingu. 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 Öldungur. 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 Roller. Roller.
Roller. Roller. Skelvilegt. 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 Ömurlegt. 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 Herferð. Herferð. Misnotkun. Misnotkun. Klukka. Klukka. Stimpirl. Stimpirl. Och. Och. Sendingu. Sendingu. Öldungur. Öldungur. Roller. Roller. Skelvilegt. Skelvilegt. Ömurlegt. Ömurlegt. Aðskilnaður. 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 Svar. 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 Meir. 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 Kanna. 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 Gjöf. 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 Unsa. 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 Stolt. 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 Láta. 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 Kafli. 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 Eiginmaður. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Svar. Svar. Möyr.
Möir. Kanna. Kanna. Gjöf. Gjöf. Unsa. Unsa. Stolt. Stolt. Láta. Láta. Kafli. Kafli. Eiginmaður. Eiginmaður. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Andvarpa. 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 Ímyndunarafl. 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 Naut. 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 Hvað? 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 Hár. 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 Professor. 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 Þjást. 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 Málmur. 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 Við. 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 Koma á fót. Koma á fót. Andvarpa. Andvarpa. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Naut. Naut. Hvað? Hvað? Hár. Hár. Prófessor. Prófessor. Þjást. Þjást. Málmur. Málmur. Við. Við.
Samþykkja. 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 Alþjóðlegt. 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 Útskrifast. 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 Andaðu. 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 Heimsækja. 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 Húð. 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 Afrita. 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 Stofnunarinnar. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Fljóta. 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 Samþykkja. Samþykkja. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Útskrifast. Útskrifast. Andaðu. Andaðu. Heimsækja. Heimsækja. Húð. Húð. Afrita. Afrita. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Í alvöru. Í alvöru. Fljóta. Fljóta. Veðurfar. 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 Fólk. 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 Ferðamaður. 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 Verð. Verð. Verð.
Verð. Neikvætt. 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 Erfiðleikar. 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 Ósk. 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 Þorp. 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 Einkennandi. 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 Geimskip. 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 Veðurfar. Veðurfar. Fólk. Fólk. Ferðamaður. Ferðamaður. Verð. Verð. Neikvætt. Neikvætt. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Ósk. Ósk. Þorp. Þorp. Einkennandi. Einkennandi. Geimskip. Geimskip. Framkvæmdastjóri. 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 Útsending. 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 Trúverðug. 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 Fluga. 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 Læsa. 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 Súrefni. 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 Læknir. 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 Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Öðruvísi. Byssu. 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 Erfðafræðilega. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Útsending. Útsending. Trúverðug. Trúverðug. Fluga. Fluga. Læsa. Læsa. Súrefni. Súrefni. Læknir. Læknir. Öðruvísi. Öðruvísi. Byssu. Byssu. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Hvort. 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 Neðst. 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 Meða. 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 Fótur. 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 Úlfur. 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 Forvitin. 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 Von. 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 Viðskipti. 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 Dauður. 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 Hrísgrjón. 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 Hvort. Hvort. Neðst. Neðst. Meiða.
Meða. Fótur. Fótur. Úlfur. Úlfur. Forvitin. Forvitin. Von. Von. Viðskipti. Viðskipti. Dauður. Dauður. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Reikistjarna. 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 Sjá. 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 Snúningur. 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 Engin. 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 Hlutverki. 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 Hækka. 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 Sitja. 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 Armur. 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 Miskilja. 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 Varlega. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Sjá. Sjá. Snúningur. Snúningur. Engin. Engin. Hlutverki. Hlutverki. Hækka. Hækka. Sitja. Sitja. Armur. Armur. Miskilja. Miskilja. Varlega. Varlega.
Tæki. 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 Álfur. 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 Krakki. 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 Gras. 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 Hljóður. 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 Undra. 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 Tákna. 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 Hætta. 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 Flag. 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 Bjóða. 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 Tæki. Tæki. Álfur. Álfur. Krakki. Krakki. Gras. Gras. Hljóður. Hljóður. Undra. Undra. Tákna. Tákna. Hætta. Hætta. Flag. Flag. Bjóða. Bjóða. Fylla. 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 Innbyður. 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 Samina. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Skína. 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 Líka. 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 Framleiðandi. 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 Lengur. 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 Flugmaður. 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 Minnstur. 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 Fylla. Fylla. Innbyggður. Innbyggður. Samina. Samina. Standa. Standa. Skína. Skína. Líka. Líka. Framleiðandi. Framleiðandi. Lengur. Lengur. Flugmaður. Flugmaður. Minnstur. Minnstur. Vöxtur. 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 Hönnun. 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 Takmörk. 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 Sorp. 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 Ríkisborgari. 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 Útlínur. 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 Vilt. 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 Blóð. Blóð.
Blóð. Blóð. Rúlla. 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 Hirðir. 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 Vöxtur. Vöxtur. Hönnun. Hönnun. Takmörk. Takmörk. Sorp. Sorp. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Útlínur. Útlínur. Vilt. Vilt. Blóð. Blóð. Rúlla. Rúlla. Hirðir. Hirðir. Yfirborð. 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 Meiðsli. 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 Deila. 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 Endurvinna. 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 Máttur. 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 Neta. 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 Hraður. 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 Skarpur. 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 Gera. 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 Ár. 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 Yfirborð. Yfirborð. Meiðsli. Meiðsli. Deila.
Deila. Endurvinna. Endurvinna. Máttur. Máttur. Neta. Neta. Hraður. Hraður. Skarpur. Skarpur. Gera. Gera. Ár. Ár. Ómskoðun. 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 Kostingar. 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 Sigla. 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 Lúa. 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 Pilla. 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 Samvinnu. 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 Vettvangur. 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 Sauðfé. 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 Hugsa. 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 Staða. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Kostingar. Kostingar. Sigla. Sigla. Lúa. Lúa. Pilla. Pilla. Samvinnu. Samvinnu. Vettvangur. Vettvangur. Sauðfé. Sauðfé. Hugsa. Hugsa. Staða. Staða.
Jarða. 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 Loka. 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 Virðast. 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 Renna. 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 Vanrækslu. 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 Smetla. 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 Myndavél. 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 Verja. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Gestgjafi. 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 Jarða. Jarða. Loka. Loka. Virðast. Virðast. Renna. Renna. Vanrækslu. Vanrækslu. Smetla. Smetla. Myndavél. Myndavél. Verja. Verja. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Gestgjafi. Gestgjafi. Hlusta. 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 Kallaður. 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 Það. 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 Efst. Efst. Efst.
Efst. Fyrirkomulag. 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 Mengun. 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 Fylgja. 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 Vitlaus. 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 Til. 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 Hlusta. Hlusta. Kallaður. Kallaður. Það. Það. Efst. Efst. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Mengun. Mengun. Fylgja. Fylgja. Um. Vitlaus. Vitlaus. Til. Til. Steik. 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 Passavandi. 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 Kvorki. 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 Breyting. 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 Kvittun. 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 Tá. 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 Alvöru. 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 Hanski. Hanski.
Hanski. Hanski. Frá. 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 Alveg. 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 Steik. Steik. Passavandi. Passavandi. Hvorki. Hvorki. Breyting. Breyting. Kvittun. Kvittun. Tá. Tá. Alvöru. Alvöru. Hanski. Hanski. Frá. Frá. Alveg. Alveg. Veitingastaður. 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 Skoðun. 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 Menga. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skipa. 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 Superman. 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 Skipta. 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 Félagsleg. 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 Hljóðnemi. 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 Neðanjörðarlest. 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 Veitingastaður. Veitingastaður. Skoðun. Skoðun. Menga.
Menga. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skipa. Skipa. Superman. Superman. Skipta. Skipta. Félagsleg. Félagsleg. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Hefðbundin. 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 Skrýmsli. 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 Skynsamlegt. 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 Arkitekt. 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 Skór. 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 Hált. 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 Búnaður. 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 Skilaboð. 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 Vegfarandi. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Skrýmsli. Skrýmsli. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Arkitekt. Arkitekt. Skór. Skór. Einn. Einn. Hált. Hált. Búnaður. Búnaður. Skilaboð. Skilaboð. Vegfarandi. Vegfarandi.
Umhverfi. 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 Blautur. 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 Myrkur. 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 Upphrópunar. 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 Aðlandi. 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 Skáldsaga. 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 Kynlíf. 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 Skilurði. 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 Nema. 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 Lítra. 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 Umhverfi. Umhverfi. Blautur. Blautur. Myrkur. Myrkur. Upphrópunar. Upphrópunar. Aðlandi. Aðlandi. Skáldsaga. Skáldsaga. Kynlíf. Kynlíf. Skilurði. Skilurði. Nema. Nema. Lítra. Lítra. Hetja. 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 Þyrla. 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 Skýjakljúfur. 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 Svo. Svo. Svo.
Svo. Skólastjóri. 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 Fyndið. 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 Verkfræðingur. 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 Veikur. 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 Kenna. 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 Regla. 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 Hetja. Hetja. Þyrla. Þyrla. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Svo. Svo. Skólastjóri. Skólastjóri. Fyndið. Fyndið. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Veikur. Veikur. Kenna. Kenna. Regla. Regla. Athygli. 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 Skáp. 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 Tóbak. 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 Grím. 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 Rólegur. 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 Öskra. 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 Blása. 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 Skjár. Skjár.
Skjár. Skjár. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Ken. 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 Athygli. Athygli. Skáp. Skáp. Tóbak. Tóbak. Grím. Grím. Rólegur. Rólegur. Öskra. Öskra. Blása. Blása. Skjár. Skjár. Vísa til. Vísa til. Ken. Ken. Vinna. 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 Járn. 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 Hugmyndafræði. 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 Dýrmætur. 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 Fjórðungur. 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 Vopn. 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 Tilgangur. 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 Hringur. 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 Fyrirfram. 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 Hjól. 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 Vinna. Vinna. Járn. Járn. Hugmyndafræði.
Hugmyndafræði. Dýrmætur. Dýrmætur. Fjórðungur. Fjórðungur. Vopn. Vopn. Tilgangur. Tilgangur. Hringur. Hringur. Fyrirfram. Fyrirfram. Hjól. Hjól. Hæpni. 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 Þörf. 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 Deyð. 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 Sturtu. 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 Syngja. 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 Sammála. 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 Bundin. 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 Rust. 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 Náttúrulegt. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Hæpni. Hæpni. Þörf. Þörf. Deyð. Deyð. Sturtu. Sturtu. Syngja. Syngja. Sammála. Sammála. Bundin. Bundin. Rust. Rust. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Rugla saman. Rugla saman.
Krabbi. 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 Ósammála. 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 Nú. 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 Klón. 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 Efni. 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 Stökk. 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 Ræða. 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 Stuðningur. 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 Saman. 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 Heimurinn. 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 Krabbi. Krabbi. Ósammála. Ósammála. Nú. Nú. Klón. Klón. Efni. Efni. Stökk. Stökk. Ræða. Ræða. Stuðningur. Stuðningur. Saman. Saman. Heimurinn. Heimurinn. Samband. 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 Skell. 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 Heimsálfu. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak.
Aftur á bak. Hrista. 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 Undirrita. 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 Glaða. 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 Þumalfingur. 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 Greiði. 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 Snúa. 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 Samband. Samband. Skell. Skell. Heimsálfu. Heimsálfu. Aftur á bak. Aftur á bak. Hrista. Hrista. Undirrita. Undirrita. Glaða. Glaða. Þumalfingur. Þumalfingur. Greiði. Greiði. Snúa. Snúa. Teikna. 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 Vefja. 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 Leiðtogi. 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 Sjúkdómur. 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 Lykt. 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 Minau. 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 Hecht. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Eftirfylgni. Eftirfylgni. Passa. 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 Árangur. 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 Teikna. Teikna. Vefja. Vefja. Leiðtogi. Leiðtogi. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Lykt. Lykt. Minna á. Minna á. Hætt. Hætt. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Passa. Passa. Árangur. Árangur. Tegund. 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 Eiturlif. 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 Sap. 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 Einstakt. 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 Viltur. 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 Dýr. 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 Tilraun. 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 Pakki. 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 Allt. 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 Emerald. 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 Tegund. Tegund. Eiturlif. Eiturlif. Sap.
Sap. Einstakt. Einstakt. Villtur. Villtur. Dýr. Dýr. Tilraun. Tilraun. Pakki. Pakki. Allt. Allt. Emerald. Emerald. Meðlimur. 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 Tíðni. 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 Verkefni. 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 Bók. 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 Máltíð. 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 Uppáhalds. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Bjarga. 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 Stangir. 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 Gildi. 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 Meðlimur. Meðlimur. Tíðni. Tíðni. Verkefni. Verkefni. Bók. Bók. Máltíð. Máltíð. Uppáhalds. Uppáhalds. Benda á. Benda á. Bjarga. Bjarga. Stangir. Stangir. Gildi. Gildi.
Alþingi. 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 Djúft. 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 Kveiti. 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 Aðstoð. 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 Skava. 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 Viðauka. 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 Sulta. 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 Baka. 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 Þjóta. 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 Aðskilja. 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 Alþingi. Alþingi. Djúft. Djúft. Kveiti. Kveiti. Aðstoð. Aðstoð. Skafa. Skafa. Viðauka. Viðauka. Sulta. Sulta. Baka. Baka. Þjóta. Þjóta. Aðskilja. Aðskilja. Kvarta. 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 Áfram. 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 Heiðarleiki. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Temja. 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 Prinskessa. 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 Undrandi. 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 Umrita. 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 Lítið. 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 Skartgripir. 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 Kvarta. Kvarta. Áfram. Áfram. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Rétt. Rétt. Temja. Temja. Prinskessa. Prinskessa. Undrandi. Undrandi. Umrita. Umrita. Lítið. Lítið. Skartgripir. Skartgripir. Gelta. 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 Nauðsynlegt. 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 Saga. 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 Svara. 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 Saltur. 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 Dúf. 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 Blör. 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 Hjónaband. Hjónaband.
Hjónaband. Hjónaband. Vel. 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 Ól. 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 Gelta. Gelta. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Saga. Saga. Svara. Svara. Saltur. Saltur. Dúf. Dúf. Blör. Blör. Hjónaband. Hjónaband. Vel. Vel. Ól. Ól. Guðrækni. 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 Lífið. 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 Fæðing. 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 Þétt. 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 Sjávar. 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 Varið. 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 Framtíð. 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 Ljón. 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 Setja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Guðrækni. Guðrækni. Lífið. Lífið. Fæðing.
Fæðing. Þétt. Þétt. Sjávar. Sjávar. Varið. Varið. Framtíð. Framtíð. Ljón. Ljón. Setja. Setja. Annað hvort. Annað hvort.